Imaynallam kachkankichik ñañaykuna turiykuna, kay hayakunan punchaw kaqllamanta kutirimuniku kay sapinchikmanta programanchikwan ari. Ñuqapa sutiymi Jenny Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua kay Huamanga llaqtamanta kay haya wasikichikman llaqtaykichikman chayaykamuniku kachi kachi hina, pillpintu hina. Ñañay Enma, imaynallam kachkanki, allinllachu? Imaynallam kachkanki ñañachallay Jenny, ñuqaqa kusisqallam chayaykamullani. Imaynallam kachkankichik, llapallaykichikta rimakaykamullaykichik turi ñañallaykuna. Kay haya ñuqaykupas chayaykamunikuña sapinchikmanta rimariyninchikwan. Ari kay programanchikmi riki chayarimuchkan Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perú pa yanapakuyninwan ari 40 watayuq hinañam riki llamkarimuchkan llaqtanchikkunarayku. Imaynallam ñañachallay Jenny, qam kachkanki pisipay pisipaychus? Ari ñañay Enma, llumpa llumpay pisipasqam kunan temprano chayaramuni kallpa kallpaylla. Kay uraychapi miki ñakariramuni kay apurawman qispimuspay ñañay Enma. Kunan ya aparisunchik puntaman kay sapinchikmanta programanchikta. Ari ñañachallay Jenny, kunan punchawmi hina kay jornada de cultura vivas yachayninchik sutinchasqamanta riki rimariykuchkasunchik. Llaqta masiykuna kay hamuq punchaw viernes, sábado, 11, 12 octubre killallatañam riki kay hatun tinkuy Huamanga llaqtapi apakuykuchkanja. Llaqtanchikkunamanta yaqa llapallan 11 provincia kay sullka Ayacucho sullka suyunchikpi kaqmantam riki asuriykamuchkasun hinaspam huñunakuykuspa anchata rimarichkasun tukuy imaymana ruway kachkanja riki ñañallay Jenny. Chayna miki ñañay Enma, chayna miki llaqta masiykuna, mama qunqarunkichikchu kay 11, 12 octubre killapim aparikuchkanja kay hatun tinkuy, hatun tupanakuy kay Huamanga llaqtanchikpi riki llaqta masiykuna. Imakunam chaypi kachkanja, ari chaypima tarikunqa riki imapas kay ruwayninchikkuna riki llaqta masillaykuna, miski mikuyninchik, artesanía, agrobiodiversidad, imataq chay tukuy imaymana tarpukuyninchik ya riki llaqta masiykuna. Kachkanjataq riki kay cine, talleres de afirmación cultural, música originaria y chaymantapas kachkanjataq riki kay visitanchikkuna kay hatun kimsa suyukunamanta ñañay Enma. Chaynapunim ñañachallay Jenny, yaqapas semanallañam riki kay hatun tinkuy chayaykamunanpaq, chaymantam llaqta masiykuna kunan punchaw rimarichkasunchik aswanpas ima ruwaykunam kachkanja chaytam riqsiykuchkasunchik. Ari rimarisunchik ruwayninchikpiñataqmi kay muestra de cine indígena ruruchakuna nisqanmanta rimariykuchkasun kay ukupitaqmi riki kay hatu hatun huñunakuykuy wawakunapaq warmakunapaq kaykuchkanja riki paykunapas kay cine nisqantam riki qawariykuchkanqaku. Chaynamiki ñañay kunanñataq ya riki yaykuykusunchik kay willakuykuna llaqta masiykuna ari kaypima chaskiykunchik riki kay hatu hatun willakuyta ancha llakillawanña. Kachkanmiki achka kay Huamanga ukupi riki kachkan achka kay callekunapi kay hatun kasunakuna riki punta wasikuna riki llaqta masiykuna adobemanta rumimanta ari chaykunama kunan tiempokuna kunan punchawkuna tunirimuchkan riki llaqta masillaykuna. Astawanqa kay para chayaykamuptinmi hayninpa punchawlla riki tuniriykun kay esquina entre Jirón Sol y Jirón Cusco chaypi riki wichiykun huk hatun kasuna y chaypi riki albañil trabajaqta riki ñitirullan riki llaqta masillaykuna. Ari chaykunaya pasakuchkan kay Huamanga llaqtanchikpipas riki llaqta masillaykuna. Ari ñaña Jenny hatun llakim riki pasakurqun kay pasaq punchawkunata chaymantam riki kunan punchaw willakuyta chaskiykuchkasunchik. Ñañachallay kay amaraq willakuyninchikman yaykuykuchkaspaya watuchichanchikta ama qunqaykusunchikchu. Ari ñañay Enma, qanmi kunan apamurqanki watuchichata, watuchiykamuway ñañallay Enma. Ari ñañay kunanqa ñuqam qipikamurani imalla haykallasá. Asallasá ñañay. Pukay warmicha timpuq sikicha imataq kachkanman ñañay. Way, achachalla, achachalla, ima chiki chayqa, imataq chayqa ñañay Enma. Chaywanqa ofendemuwachkankichusmi ñañay, amaya. Manam ñañallay, ñuqapas yaqa chaynampatam nirqani chay watuchimuwaqniyman, turinchik Josemi chay watuchimuwarqa. Ichaqa ñañay tukupayninpiñachiki rimariykuchkasun, hapichimuychikyá qamkunapas llaqta masillaykuna imas kachkan pukay warmicha timpuq sikicha, chaymanyá qamkunapas llaqta masiykuna hapichimuchkaychik. Ari llaqta masillaykuna, chaynamá qamkunapas kay watuchichanchikta hatichimuyta tantiaspaykichik hayakaykamuychikyá kay wakrufununchik riki kachkan llaqta masillaykuna kay 930 51 76 03 chaypim riki chaskiykuchkasaqku kay watuchinchikkunaman qamkuna hapichimusqaykichikta riki llaqta masillaykuna. Ari ñañallay, ari llaqta masiykuna, chaynallataqmi hayakamuykiku sichu kay rimariykunata musuqmanta uyariyta munawaqchik hinaspaqa kay internet ukupipas maskaykuwaqchikmi Radio Sapinchikmanta nispayá qillqaykuychik, chaypim chay Spotify hinallataq chay iVoox nisqanpipas rikuriykamuchkanqa. Chaynaqa llaqta masiykuna uyariykuychik maypi chaypi tarikuspaykichikpas. Ñañachallay Yeni, kay willakuyninchik chaskiqñayá kunan ichaqa yaykuykusun. Ari ñañay Emma, kunan ya riki yaykuykusunchikña kay sapinchikmanta programanchikpi rimariykunaman riki llaqta masillaykuna, chaynamiki ñañay Emma. Willakuykuna. Ari kuyasqay turi ñañaykuna kunan punchaw kay hayachayaykamunchikña willakuyninchik ruwayninchikman sapinchikmanta programanchikpi. Kunan punchawmi chaskiykusunchik ñañanchik Janet Vizcarra Carrión paypa willakuyninta, paypas riki kachkanmi reportera comunal kay Huamanga llaqtamanta ima llaki ima kusitapas riki sapakama apachimuwanchik willakuyta. Kunanmi riki llaki willakuyta mastarimunqa, imaraykuchus kay pasaq punchawkunam riki huk runamasinchik llamkayninpi kay hatun casona colonial nisqakuna riqsisqa riki kay Huamangapi kaykuchkan, chaytam riki paykunapas ruwariykuchkarqaku, ari manas riki kay municipiomanta permisota qunmanchu kasqa riki kay wasi tunichisqa kananpaq, hinaptin paykunapas riki mana kay hatun kamachikuqkunapaq hawarisqanta ruwarqaku, chayman hina riki kay hatun accidente pasakuykun, hinaptin riki turinchik wañukullan, chayman hinam achka vecinokunapas riki lluqsirimunku hinaspam nimunku achka achka wasikunam kayna wichiykuchkanña, qunqasqam kachkan nispa. Paraykamuptinpas tejakunam wichikamuchkan, puriqpas riki puriqtapas hawkam hapiruwachwan nispa llakita rimarimunku, chaymantayá uyariykusunchik kay hatun willakuyta. Turi ñañaykuna llapallaykichikta ñuqapas saludakamuykichik. Kunanyá ñuqapas triste noticiata willarikamusaq kay Ayacucho llaqtanchikpi pasakusqanta. Kay Huamanga llaqtanchikpim huk turinchik wañukun wasi adobewan ruwasqa wichiykun qhawanman hinaptin kay Jirón Sur nisqanpi. Kay Ayacucho llaqtanchikpim kachkan achka wasikuna punta punta watakunata ruwasqa kachkan kay llapa llaqtanchikkunawan sumaq qhawachikusqanku wasi, ¿no? Chaykunam wakinkuna wichirikuchkan a falta de mantenimiento, mana allintachu susichalla wasita na mantenichkanku, chayman hina wichichkanku chay adobe ruwasqa wasichakuna kay Ayacucho llaqtanchikpi. Punta watakunamantam kay problemaqa hinalla hamuchkan, pero mana autoridadkuna imata ruwankuchu hasta kunankama. Chaynallataqmi willarikamunku kay DDC mana dejanchu kay llaqta masinchikkunata huk huk wasikunata ruwanankupaq, chay wasim reemplazanan kara chay kunan antiguo wasichakuna kasqanta, pero manataqya autoridadninkunapas nada halay qawarinchu chayman, hinaspami halayta negakurunku, hinaptin chayman hinam kay problemakunapas kunan pasawachkanchik. Kay wasikunapim kachkanraq yachachkankuraq o negociokunapas hinallaraq mantenikuchkan, y pero llaqta masinchikkuna ya manchakuywan siempre trabajomanpas rinku, ya que cualquier momento wichiykamunman chay wasi hinapi, ¿no? Chayta ñuqapas willarikamuykichik llapallaykichikman. Ari llaqta masiykuna, ñañaykuna, turiykuna, kay riki uyariykunchik, kay hatun willakuyta riki, kay llakimanta willakuyta riki llaqta masillaykuna, kay ñañanchik Janet Vizcarra willaykamuwanchik, imaynam kay hatun kasunakuna kachkan kay Huamanga llaqta ukupi. Chayta riki yanapaykuchkanman astawanqa kay municipiokuna, mana riki paykuna invertinchu, imanataq permisota qunchu kay hatun wasikuna, kay hatun casanakuna refaccionasqa kananpaq riki llaqta masiykuna. Chaytam astawanqa riki kay municipio ukumanta riki permisota quspan allichanman kay wasikunata, ama qipa punchawta kay llakikuna pasawananchikpaq llaqta masillaykuna. Manam kay Jirón Sol nisqallanpichu kay casonakunaqa kachkanmi kay Londres nisqanpi, kachkantaqmi kay Jirón Cusco, kay 28 de julio, kaykunapi kay hatun casonakuna. Kunanlla instante kachkan kay Carlos F. Vivanco, en esquina Tres Máscaras, chaypi huk casona wichiykamuchkanña, chaypas kaspikunawan harkachisqa kachkan. Haykapikamaya wak kanqa, haykapikamaya kay kamachikuqninchikkuna hawanqa waknata, seguramente yapapas hasta wichiykamunanku, hasta wichiykamunankama llaqta masiykuna. Chaypiñam riki hawarikunchik, wañuq kaptinña, kañañanchik Janetpa siminpi hinapas riki llaqta masillaykuna. Chaynapunim riki ñañallay Jenny, kay Dirección Desconcertada de Cultura DDC nispa riqsichkanchik, chaywanmi riki kay municipionchik allinta sumaqta parlarinanku, hinaspam riki chay hatun qillqakunata qhawarinanku, kay hatun qillqakunapis riki ñawpaqta paykunapas ruwariykusqaku, manam tunichichwanchu haya patrimonio cultural hinam kay hatun wasikunaqa riqsisqa kachkan nispa. Mana yachayqa kunan punchawkunaqa sumaq waqaychasqachu kachkan, astawanqa manam riki pipas qhawarichkanchu, chaymi wichikamuchkan tijakunapas, pirqakunapas, chayna hatun llakikuna pasakuptinmi chayraq riki qhawarikunchik. Hinallataqsi ñañay kay Huamanga llaqtapi kachkan riki 275 kayna hatun wasikuna patrimonio histórico nispa riki riqsisqa. Chaypis riki yaqa la mitad kachkan kayna wichiykuchkanña riki, kayqa hatun llakim riki ñañay Jenny. Chayna miki ñañallay Enma, chaynallataq riki kay sapa watapa pasasqanpi yapakuchkan, yapakuchkan riki kay deterioro de las casonas. Chayman hinañataqsi riki mana permisota quyta munanchu kay hatun casonakunaman kay reparación ruwanankupaq, kay allichanankupaq llaqta masiykuna. Ima nispa, kayqa patrimonio cultural manam pipas tukanmanchu nispa. Llaqta masiykuna, pero kay patrimonio cultural allinma, pero se peligran kay wasikuna wichiykamuyña, wichiykamunanpaqña kachkan, hinaptinqa riki kay autoridadninchikkunaqa qhawaspanmi astawan llakikuspan riki kay permisota qunman apurawman kay wasikuna refaccionasqa kananpaq llaqta masiykuna, ama kay accidentekuna pasakunanpaq. Chaynapunim riki ñañay Jenny, imataraqya suyasunchikpas. Ñañay, takichatañataq ya uyariykusun tumpachata samacharinanchikpaq, icha ima ninkim. Ari ñañallay Enma, kunan yariykusunchik, miski miski takichata takiykamunqam kay turinchikuna hermanos Martínez de Saurama, paychayta uyariykusunchik riki, Capitanía Silcaucha nispa takichata riki, uyariykusunchik ya. Este baile capitanía, baile de milicia con rejones y banderas peruanas en los bravísimos toros en las plazas de Caruanca, Saurama, Vilcashuamán. Ay. Chayqaya turiñañaykuna, miski miski takichatapas uyariykunchik. Capitanía Huaxaurama law takichata riki aswanja kay jornada de cultura viva yachayninchik nisqanchikpipas riki kay hatu hatun tinkuypi paykunapas chayaykamuchkanqakum riki kay takinkuwan. Ari llaqta masiykuna kunanñataq yariki rimarisunchik imataq chay jornada de cultura viva nisqanpiqa kanja nispapas ichaya tapukuchkanchik. Pitaq ruwarichkan imakunatataq chaypi tarisun nispa. Ari hayninpa programanchikpipas rimarirqanchikña. Ichaqa kayqa ruwakuchkan riki kay hatun wasinchik Chirapaq Centro de Culturas Indígenas del Perúpa 40 wata puririsqan hawam riki hinallataq riki kay bicentenario de la batalla de Ayacucho y Junín nisqanpi. Kaypim riki 200 wataña pasarqun kay independencia Perú suyunchik haypasqa sapanchakusqanya llaqta masiykuna kay español runakunamanta. Chaypim ñuqanchik riki hatarirqanchik anchata llaqtanchikkunamanta. Chayman hina kunan punchawkuna kunan watakuna imaynata hawarisqa kachkanchik, allinpaq hawarisqachu kachkanchik, chaykunamantam riki rimarichkasunchik hinallataq riki hawarichichkasunchik tukuy imaymana ruwayninchikkunata. Chaynamiki llaqta masiykuna, chaynamiki ñañay Enma, kay jornada de cultura viva aparikuchkanja riki kay 11, 12 octubre killata. Maypim aparikuchkanja, aparikuchkanjam kay Avenida Independencia 502. Imayuramanta, 9 hora pacha chikyaymanta hasta 6 hora chinkaykuqkama llaqta masillaykuna. Imakunataq kaypi aparikunja, kaypim aparikunja kay hatun rimariyninchik, hatun parlariyninchik ya llaqta masillaykuna. Imaynatam kay indígena llaqtakuna ñuqanchik kawsakunchik, chaytam riki hawarichisunchik. Chaynataqmi riki hamuchkanjata hatun hatun suyukunamantapas invitados riki llaqta masiykuna kay Argentina suyumanta, Guatemalamanta, chaynataq kay México llaqtamantapas hamuchkanqaku llaqta masillaykuna. Ari ñañaykuna turiykuna llapanchikmi hayasqa kachkanchik kay hatun tinkuypi tupaykunanchikpaq. Chayman hinallataqmi riki hawarichkasuntaq turiñañanchikkuna llaqtanchikkunamanta chayaykamuchkanqaku sarankuta apakuykuspanku. Kay llapan llaqtanchikpiqa kachkan achka achka variedadmi saranchikqa riki llaqta masiykuna. Chaytapas ruwachkanqakum riki chay truequeta. Hinallataqmi mikuypas kachkanja sara mamanchikmanta. Tukuy imaymana mikuyninchikmi riki kachkan llaqta masiykuna, chaytam ruwaykuchkanqaku, chaypitaqmi malliykuchkasunchikpas. Ajakunatapas ruwaykuchkanqakum llaqta masiykuna, chaypim hatu hatun tupanakuy kaykuchkanja riki. Ari ñañay Enma, chaynamiki ajamanta rimaptikim ñuqataqa upianayarawanña ñañallay. Chayta riykuchwanpas chay punchaw riki kay sura upichata upiaykunanchikpaq ñañachallay. Ari llaqta masiykuna chaynataqmi kachkanqataq riki kay medicina indígena nisqan llaqta masiykuna. Chaytam riki ñuqanchik hawarichiskasunchik, imaynatam ñuqanchik kawsakunchik, imaynatam ñuqanchik hampikunchik sapa llaqtanchik ukupi chaykunata. Chaynataq imakunawanmi ñuqanchik hampikunchik kay tukuy imaymana unquyninchikkunamanta, mancharisqamanta, pachamanta, ñatimanta, chay hatun unquykunamanta riki ñuqanchik hampikunchik kay plantanchikkunawan, hierbanchikkunawan, kawsayninchikkunawan, uña animalninchikkunawan, chaykunatamiki hawarichikasunchik kay 11, 12 octubre killapi llaqta masillaykuna. Ari llaqta masiykuna, chaynatam riki ñuqanchikqa llaqtanchikpiqa kawsakunchik, unquspanchikqa hawarichkanchikmi waqtanchikpi, imakunam kachkan, qurakunachu, uywakunachu, imaynatataq sanuyaruchwan chaynata riki, utaqmi hatun yachaqmanpas riykuchkanchik. Chaymi kunan punchaw ñañanchik Flavia Buitrón Anyoza rimariykamunqa kay Vilcas Huamán llaqtamanta, paypas riki hatu hatun yachaqmi partera hinallataq riki kunan punchaw rimariykamunqa imaynatas pay sanuyachin wawakunata, mancharisqa wawakunata. Kay mancharikuspaqa wawakunaqa ancha anchatam unqurun riki, hatunpas unqurunchik, hinaspaqa imaynatataq sanuyanchik yachaqpa ruwasqanwan riqsisqanwanmi riki llaqta masiykuna. Chaymanta ya ñañanchikta chikachanta uyariykamusun, paypas riki kay hatun tinkuymanmi hamuykuchkanja. Bueno, ñuqa hampiyta yachani, ñuqa kani antigua warmim. Por ejemplo, ñuqa warma kaptiy manam karachu hospitalkunapas. Manam karachu kunan hina riki diferentes unquykunapas karachu. Kay sustukunamanta, pachakunamanta kara chay unquy, no, mana pero kunan hina karachu riki chay llapa unquykuna mana riqsisqakuna, por ejemplo, cáncer, vesícula, chay unquykuna karachu qaya. Hinaptin ñuqaykupaq manataq chay tiempo taksa warma kaptiy papay, mamay, abueloykuna tiempoqa mana karachu, mana ñuqayku riqsiranikuchu ni pastillatapas, inyecciontapas, operacionkunatapas. Kayna pampapu kara pachamanta, hayapu kara mancharisqamanta, de susto. Kay mancharisqamantapas manam solamente hayapullachu. También chay runtuwan pasani y casi kay hayapaq hina runtuwan pasaniku, waytachawan acompañaspa, hinaspaykum chay detectanaykupaq doctor imaynam detectan mata radiografiata imatapas, chay detectanaykupaq cristal vasochapi qhawaniku. Chaypi formachakun pacha kasqan, runtuwan pasaptiy, pacha kasqan, mancharisqa kasqan, wayrapas, no. Wawa mancharisqa kaptin ñuqayku yachaniku, tuta puñuchaptinmi chakichanta wischun, makichanta wischun, y tuta cuerpochan pawan, y ña chiqiprachan sayaycha mancharisqa. Chay llumpay fuerteña kaptinqa kanmi fiebrinpas, tiene vómitos, diarrea, y chaykunawan ñuqayku yachaniku, y pulsochanta llachpachaykuspa ñuqayku detectaniku chay mancharisqa kasqanta, pacha kasqanta, chay imapas unquy kasqanmanta, hermana. Ari llaqta masiykuna, kay hayariku uyariykunchik, kay hatu hatun willakuyta llaqta masiykuna, kay ñañanchik Flavia willaykamuwanchik, paypas riki compartiykamuwanchik kay yachayninta riki llaqta masiykuna. Imaynatam pay hampiykun kay wawanchikkunata mancharikuptin, chaymanta ya paypas rimapayakamuwanchik. Ari paypas kaykuchkanqamá kay jornada de cultura viva nisqanpi llaqta masiykuna. Astawanqa hamurispanchikyá riki llapanchik tapukusunchik imaynatam pay hayapan, imaynatam kay ñatita hampin, imaynatataqmi kay wachakuq warmi masinchikkunata payqa atindiykun wasillapi. Chaykunamantamiki pay riki kay yachasqanta, yachayninta willariwachkasunchik llaqta masillaykuna. Chaynam turiykuna, ñañaykuna, hamuykuychikyá, llapanchikyá hawariykusun, yachaykusun kay tukuy imaymana ruwakuyninchikta. Chaynallataqmi riki kachkanqataq kay isankamanta canastakuna ruway, imaynatam ruwanku llaqtanchikkunapipas suma sumaqta kay sara cosechananchikpaqpas, utaq imapas churananchikpaq canastachatam riki hapirichkanchik ñuqanchikqa, chaytam kikinchikpuni ruwachkanchik kay paqpamanta. Chaynallataq riki kay llinkumantapas mankachakunata, kallanachakunata, tukuy imaymanatam riki ruwarichkanchik, maqmakunata, hinallataq riki kay tejido nisqanpipas ruwachkanchikqa ancha achka pachakunatam riki, chaynallataq awaykunapipas llikllataraq, punchutaraq chay ruwaykunatam rikuykuchkasun, riqsiykuchkasun llaqta masiykuna. Ari ñañallay, chaykunamiki kaykuchkanja kay jornada de cultura viva nisqanpi llaqta masillaykuna. Chaynataqmi kaykuchkanja riki miski takikuna, llaqtanchik ukumanta miski takikuna riki llaqta masillaykuna. Chaynataqmi chaypi hawarichkasunchik kay exposición fotográfica nisqanta llaqta masiykuna. Chaynataqmi kachkanja riki muestra de cine wawakunapaq, uña atiqalichakunapaq ya, mama sapallaykichik hamunkichikchu llaqta masiykuna, astawanqa pusamuychik wawakunata, warmakunata, uchuy atiqalichakunatapas llaqta masillaykuna. Kunanñataq ya uyariykusunchik kay suma sumaq miski takichata riki llaqta masillaykuna. Ñañay Enma, pim kunan takiykapamuwasun? Ari ñañachallay, uyariykusunyá chirisuya kay Sirka marka llaqtamanta chayaykamun riki turinchikkuna, paykunapas chayaykamuchkanqam riki kay jornada de cultura vive yachayninchik sutinchasqaman. Uyariykusunyá llaqta masillaykuna. Ah! llaqta masiykuna sumaq sumaq takichatapas uyariykunchik. Sirka marka llaqtamanta kay miski takichatapas riki chayaykachimuwanchik. Ama maqunqarunkichikchu llaqta masiykuna, paykunapas riki kaykuchkanqam kay hatun tinkuypi. Kunanñataq ya rimarisunchik ruwayninchikmanñataq yaykuykusunchik, aswanpas kay horam llalliwanchik sapa rimayninchikpi. Rimarisunchik. Ari llaqta masillaykuna, kunanma kachkanchik kay rimarisunchik ukupiña kay sapinchikmanta programanchikpi llaqta masillaykuna. Ari chaypitaq ya kunan riki rimarisunchik tumpata imataq kay muestra de cine nisqan llaqta masiykuna. Kay muestra de cine nisqanpim riki qawachichkasunchik kay hatun pantallapi ya televisionpi hina riki llaqta masiykuna wawakunaman riki imapas kay ruwayninchikkunata, imapas kay yachayninchikkunata llaqta masiykuna ama ma qunqarunkichikchu. Kay 11, 12 octubre killata 11 de la mañanamanta 12 kama riki llaqta masiykuna huk horam kachkanja riki kay muestra de cine wawakunapaq llaqta masillaykuna. Ari kuyasqay turi ñañaykuna llapanchik risunchik aylluntin uchuy hatun paya machu kay hatun tinkuymanqa llapanchikpaqmi riki qawarinanchikpaq ima ruwaypas kachkanja. Ari kay muestra de cine indígena nisqanqa wawakunapaqmi kaykuchkanja riki warmanchikkunapaq ya. Huklaw suyumanta imaynam warmakunapas yachanku, imaynam llaqta masinchikkunapas yachanku, chaykunatapas qawariykuchkanqaku. Aswantaqmi riki kay pasaq watakuna kay Vilcas Huamán llaqtapipas riki Sara mamamanta kay hatun video nisqanta riki ruwariykamurqaku, chaykunatapas qawariykuchkasunmi. Chaynaqa llaqta masiykuna llapanchik ya hamuykuspa allinta ayllunchikwan kuskanchakuykuspa sumaqta riki pasaykusunchik kay punchawkuna. Kay hamuq viernes hamuq sabadollañam riki kachkan. Ari llaqta masiykuna mama qunqarunkichikchu riki kay llapa llaqtanchikkunapa yachaynintam kay iskay punchaw qhawarichisunchik wawanchikkunaman llaqta masiykuna. Imaynatam kay wakin wawanchikkuna ñuqanchikpa wawanchikkuna chakrapi kawsakunku abuelonchikkunawan abuelanchikkunawan kuskanchakuykuspa mayukunapi bañakuspan imaynatam paykuna yanapawanchik chakrakunapi llamkaykunapi animalninchikkuna michiykunapi kay chaway vaca chawaykunapi chaykunata niki kay cine nisqantakama qhawarichisunchik kay Huamanga ukupi wawakunaman riki llaqta masiykuna porque paykunapa yachayninqa manam ñuqanchikpa yachayninchikwan igualchu riki llaqta masiykuna. Ñuqanchikpa wawanchikkunaqa chakranchik ukupiqa hukmanta niki kawsanchik, hukmantan yachanchik riki llaqta masiykuna. Astawanpas ñuqaqa niymanmi mas miskitam kawsakunchik, mayupi bañakuspa, chakran chakran kallpakachaspa, sachakunaman qispispa, rumikunaman qispispa, chaymanta hayarikunchik animalkunatapas, kuti, saya, oveja, chay vacata harqumuy yaw Mariacha nispanchik ñuqanchik chakranchikpiq riki siminchik juntata hayaykachanakunchik llaqta masiykuna. Chaynamiki ñuqanchikpa kay indígena llaqtanchik ukupi kawsakuyninchikqa riki miski miski llaqta masiykuna. Chaynapunim riki ñañay Jenny, ima sumaqmi kay kawsakuyninchikkuna, kaykunatam riki warmanchikkunamanpas qawarichinanchik, yachachinanchik, aswanpas llaqtanchik kuyakuyta, kay siminchik rimakuyta, paykunapas mayta chayta chayaspapas riki anchata riqsikunanpaq, quechua simitachu rimanchik hinaspaqa chayta yachachisunchik. Qipa punchawkunam riki paykunaqa hatunyaspapas llaqtanchik kuyakuq riki wiñanqa kaynakunata yachachiptinchik riki. Ñañallay Jenny, tukupayninmanñam chayaykunchik kay rimariyninchikkunawan. Ari ñañayenma chaynamiki kay uranchikpas kay haya harquypaqña harquruwanchik kay sapinchikmanta programanchikmanta. Llaqta masiykuna ama ma qunqarunkichikchu. Kay 11, 12 octubre killatam llapallapaykichik paqarimunkichik hamuykunkichik kay Jornada de Cultura Viva nisqanman llaqta masiykuna llapallaykichik aylluntinkama wawantinkama uña wawachanchikkunatapas pusarikamuspam chaypim tupaykusunchik riki llaqta masiykuna. Ari llaqta masiykuna mama mama qunqarunkichikchu ñañallay watuchiymanñaya hapichimuy ripunanchikñam. Ñañayenma kunanmi ichaqa mana tariykaramunichu kay tukuy programapim tantiyaykuni imataq chayqa imataq chayqa ñuqatachusmi kay ñañay Enmaqa kamimuwachkan nispa ima tumpata sintipakuchkan ñañay qanñay uyaykamuwayku imataq chayqa ñañay pukay warmicha timpuq sikicha Imam chayqa maypitaq runap sikin timpun. Ñañay, mamkami muykichuqay, ama sintipakuychu. Willaykamusayki ya ñañay, jajat pasachinanchikpaqpas. Kay wayra wasipi chik harqurachikusunpas. Willaykamullaway ñañallay Emma. Ñañay, chayqa riki allpamanta mankacham. Way, ay, chaymi kara qunqarusqani, ari ñañay Emma, chaymi allpa mankapiqa riki yanukurunki hinaspayki hurqurunki pampachaman hinaptinmi mana tullpallapi, mana yantallawan pampapi riki timpuchakun chay mankachaqa, chay chay timpuq sikicha. Chaymi kiriki ñañay, pukachami kiriki llinkuchamanta ninawanñami yanayanqa. Chaymi kiriki pampaman hurquruptikipas unayraq timpuchakun ñañay. Ay, yanqañami kasqaniqa, yanqapas yanqa sintipakuchkani. Ñañaykuna, turiykuna, kay haya tukuyninmanña chayaykamun kay sapinchikmanta programanchik ñuqaykuwanqa tupananchikamañayá, huk punchawkamañayá llaqta masiykuna hawan miércoles miki kutirimuchkasaqku kay sapinchikmanta programanchikwan. Kunan temprano qamkunapaq rimarimun ñañaykichik panikichik Yani Bellido Bejar, comunicadora indígena quechua, kay Huamanga llaqtamanta. Tupananchikama, tupananchikama ñañay Emma. Ari ñañay, tupananchikama ñaya. Llaqtanchikpa sunqunmanta pacha, derechunchikkuna nanachikunanchikpaq rimarisun. Sapinchikmanta programanchikmi tukuyninmanña chayaykun. Ñuqaykuwanqa tupananchikama.